Par ceux ouais savoir que grand métier avoir peut bien le fouet au fond. Et bonjour, monsieur du Corbeau, et bonjour, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, sans mentir, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau, à ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit, le renard s'en saisit, le renard s'en saisit et dit: mon bon monsieur, apprenez, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon, cette leçon, combien un fromage, sans doute. Le corbeau honteux et confus, le corbeau honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus, qu'on ne l'y prendrait plus. Qui veut être trop apparent, de feintise, fuite, navra garant. Ce sont fables, mais j'ai bons témoins et stables que toutes viennent à vérité. Ce sont des fables, mais je peux citer de bonnes autorités pour dire qu'elles débouchent sur la vérité. De la terre qui enfante la rate. La terre s'enfla grossement et donne un grand gémissement, comme femme qui doit enfanter. La gente s'en prit à guémenter, les gens se mirent à se lamenter. Faire douer se semble merveille la terre, quand cinq s'aventouille. Bien cuit de ce souhait démonstrance ou nouvelle sénéfiance,
Ils sont convaincus que c'est un signe ou un présage bien singulier. Chesqu'un tremble, fuit et frémit, quand vouait la terre qui gémit. Henri tourne cette dotance, car quand la terre ouvre sa panse, elle enfante. Une grosse rate. Chesqu'un rit de cette baratte. Et qui en moute perlé se travaille, bla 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 bla. Ce sont ceux qui en fait moins vaillent. Pour une cause moute petite, et tôt folle gens déconfite. Tôt fait sa litière et s'estable paour, en cœur qu'est trop muable. Comment la souris sauve le lion. Le lion se jésuait en un bouet et dormouait dessous un arbre oessel. Et une souricelle. S'il y saute et trépelle et mène grand trevel. Le lion l'engoula. Pas ne l'avala. Un clos dans sa gueule. La souris l'y requiert. Que pas ne l'oxéie. Ainsi n'en si d'heure, et qu'elle lui fera en un temps qui viendra et servit ses bontés. Le lion, si s'en rit, qu'il a prise petit, et tient en grande vieuté, va là où tu voudras, plus mal par moi n'ara, se répond le lion. Ya ne me grèvera, ne bonté ne fera, ne te prise un bouton. Jamais tu ne me feras ni mal ni bien, car tu ne vaux pas un clou. Le lion s'y fut pris à un lascouléis. Ainsi que passat un mouet, dont jamais n'échappa, car tant plus fort tira, et tant fut plus destrué. Quand ne sait plus que faire, en haut commence à brère. Si Louis la souris, au laçon écouru, tantôt y est venu, si y a ses dents mis. Assez tôt fut coupé. Ainsi fut échappé qu'il estouait à mort. Parce puis savoir que grand métier avoir peut bien le faible au fort.
Ra-a. Ra-a. Ra-a, ra-a, ra-a. De là, Ra-a. Renouel, Ra-a. qui se veut comparer à bœuf. La reine, qui étant langouze, bla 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 bla, contre le bœuf fut envieuse. D'orgueil fut dans souhait tout enflé, mouton de manière despitouse. Ses fils lui dit Carles este, tu ne peux à lui contrester. Ne te prendra bœuf, belle-mère, il t'oxyrait de mort ta mère. La reine fut plus courroucier, plus 4 fouets à enfler prend. Ses fils sagement la chestier et de son fol cœur la reprend. Mère, fait-il, raison méprend que rien ne peut à bœuf crever. Ses cornes contre toi se prend, petitesse, tout peut crever. Seule la tierce fouet enrage de maltalente et de courrousse. T'entenfle pour son grand outrage. Que l'y ventre liés tous rousse pas. Faible ne se doit comparer aux fortes, ce nu veut comparer vers le grand, t'emprouer les petits de mal talent son appétit. Doulou et de l'aigne-là. Entre l'Olou et l'aigne-là allait un ruisseau-là, pour l'eau souhait tremper. Tout avoué, chesqu'un tenouait diverses vouées. Au-dessus, bois de la fontaine, l'illustre de pensée malsain. Li Eniaus, de simple courage, bevoué au-dessous d'où l'ivège. Grand paour, et ne sait qu'il fasse, car ils en grain fort le menace. Mauvais Eniaus, Dit l'Itraïte, à la fontaine marvénite, vous m'avez courroucié sans doute. L'aigle m'avait troublé toute. L'Eniaus se défend per raison, dit qu'il n'y pense à trahison, mais souvent traite per sa nature. L'aigle courant en souhait ordure. Avec ce, l'aigle est douce et claire, ne n'est trouble, ne n'est amère. Tais-toi, Dit l'Ilus, c'est mensonge. Je décide œil menacière de mon domaine plus chassière. Aussi me fit, et pis assez, tes pères, 6 mois est passé, fils de traitour, hors le compère, meurs pour le péché de ton père, droisé que tu le comparouais, car tu tiens ces mauvaises vouées. L'Eniaus se défend per raison. Sire, fait-il, certainement, car à moi n'avouez nom de père,
N'est-ce toi encore né de mère, c'est ce qui vous fit si grande injure? Pour ça, mon excuse droiture. Comment douer comparer péché, ceux qui n'ont peut-être entouché? D'où mal ne douer point ne sentir, ceux qui ne s'y peut consentir. Un souhait que fussent nés en vie ne pouvait consentir en folie. Or, ne me douer tuer, ne battre, n'est pas encore trois mois ou quatre que commencer simplement de vivre. Innocence, adrouet, me délivre. Dit Lilous. Moutesse de parole! Tu m'as tout empli de frivole! Liclous n'y est plus demeuré. Prends les niaules! S'il est dévoré. Si con Lilous, ploin de malice, oxy les niaules simples sans vice, autres-y à celles exemplaires, soyez les bons, les mauvaises faire. Tout comme le loup dans sa perfidie, tua l'agneau paisible et sans reproche, ainsi les méchants se comportent-ils envers les bons. Il s'estuidit de trouver acquaison pour les bons grevés. Per fausseté, per félonie, onctieuse louse, per toute signorie. Au-dessous est, en toute place, mise vertu, droit et sans place. Les plus fortes, le plus faible esquèche. Pauvrance est morte, qui éveille. Il convient que vaincu se rende qui ne trouve qui le défende. Apertement puis donc conclure. Où l'ous règne, morte et droiture. On que vertu ne fut ségure, avec gens qui de Déu non cure. Doulou Et Douchienne. Doulou et Douchien. Un jour avint par aventure qu'un loup, venoué de sa pâture, s'encontre un chien crasse et fourni. Il y a dit: dis-moi, vieux frère, par l'âme ton père, d'où viens-tu, qui t'a toujours si m'embornise? Le chien lui a rendu raison. Je viens, dit-il, de la maison, monseigneur, qui comble est riche. Je mange tant à planter que tout suis désentalenté. Au soir, en la grange me fiche. Tout tard par nuit, les Suisses barons.
je ne fais force, chassier larron, que mon seigneur le suel ne perde. Moute même, messire, et en heure, et me mande en temps et en heure. C'est qu'on chier suis, qu'on me terne. Certes, ça dit l'ilous huré. Plus que moi, yes bonne huré, quand t'entasses bien sans travailler. Mais, de ces liasses me raconte que tu as sous corps la grande honte. Trop m'en suis prise à merveiller. S'il dit, de jours, suis attaché, car j'avouais tôt d'étranchier les gens qui les ont bien étranges. J'abouais souvent, car je doute qu'on ne fasse chose qui coûte à mon seigneur par mauvaise change. L'ilous lui dit, alas, ami, tu tises en trop mon point jamais. Telle chose me semble trop dure. Quand tu sers ainsi pour ton ventre, chier gagne ce que y entre, de tels services n'ai-je cure. Ce crasse estoué et saoulé, trop me tendroué à bouler, ce je servoué, estroué, lié. Même si j'étais gras et rassasié, je me tiendrais pour une dupe, si je devais souffrir les liens du servage. J'aime mieux un peu maigrement vivre et avoir volonté des livres, où ya mon cœur ne sera lié. Oh. Oh. Entendre ça par amitié. Tu, qui de ton ventre a pitié, se te veut paître à grande vise, il te conviendra trop souffrir et être de trop grands services. du corbel et du renard. Sire Tiercelin, le corbeau, Qui cuit d'être avenante et bio, tenouait dans son bec un fromage, renard qui a fait main dommage, parmi le bouet chassant couroué, comme si de grande faim mourouait. Le fromage l'y vit tenir. bien sait qu'il n'y peut advenir, ce n'est par art et par engin. Ah, dit renard, Bio Tiercelin, qu'ici êtes en parenté, dommage hier qu'elle n'ait chanté, aussi bien comme fit votre père, ce aussi chanticier, par Saint-Père, je cuis, quand tout le bouet, néus toiselle, qui tente à tous pléuste. Le corbeau, qui pas n'aperçoit que renard l'engeigne et dessoué, et qui, par son chant plaire cuide, enchanté mais si grande estude, que son fromage
j'plof, liché. Renard ne fut pas esbahi, qui son chant, mout petit prisa, et le fromage tantost prisa. Si le mangea tout, renard, onc tiercelin ni, haute part. Mout en fut dolente le corbiau. Et de honte, l'y crouait son bio. Qui veine gloire qui hier tes chasses, sa perte et sa honte pour chasse. Qui veut être Trop apparent, de fin dise, navragaron. comment Le cricket demanda aux fourmis de son blé et il y refusa. Le cricket tu disait en hiver, épouverte. aux fourmis est venu, en pleurant l'y requis, que bonté l'y fait d'un pouet de blé menu, et qu'il mourouait de faim, y'a le verrouet de main, ce il n'avouait Aïe! Aïe, sire Cricket, ce malement que vous faites, c'est par votre folie. Quand je me bouche à souhait du blé et garni souhait, de quoi c'est tu? Il répond, je chante toué, et grande jouet me noué, mes or suis abattu. Sire, elle presse les chanter, Deuxiès bien balai. La frémilia dit, ya ne vous aiderai, ne bien ne vous ferai, certes ton souhait petit. Guère ne m'aimerouez si qui me louerouez que le mien vous donnasse. Et quand j'avouais faim, ou à nuit, ou demain, au bouet, qu'ère la lasse. L'ondoué, en sa jeunesse, gagner la richesse dont l'envie en avant. Et s'il qui saigne ne fait, pauvre et chétif se fait, troué est par Saint-Amand. Du biochêne qui ne se vouloit fléchir contre le vent. Un biochêne qui plante des hyères en amont sous une rivière, si bio, si fort,
si grand festoin, que nul vent s'il ne redoutait. Tant estouait grands arbres et hauts, de tout vent souffrouaient les assauts. Onc t'en oseront apprécier, que de rien se vous y plaissiez. Mais tant soufflèrent et ventèrent les vents, qu'à terre le portèrent. Onc si bien ne se défendit. Aval en liot descendit, que Onc ne peut avoir secours. Aval s'en va. Si comme le cours de liot le mène. Mais Roselle, qui là estouait grande et belle, l'empêchèrent qu'il ne passât, sans ce que nul de eux se cassât. Au chêne grande merveille vient d'un rosio, comment il se tient contre l'eau, contre le vent, qu'il ne s'en va plus crevant. Mais de ce sa merveille en force, par quelle guise, ne par quelle force, il est-il que détenu entre les roselets menus qui n'ont de vertu ne puissance. De ce, à souhait même tense, L'irosio, qui se, oui, toute, l'y dit. Fouible suis, je n'en doute, mais ce m'a fait plus grande salut que ta force ne t'a valu. Par quel en tel orgueil estoué, que n'est-ce un vent ne redouté? Si t'en es si bien avenu que tu en niaises pour folle tenue. Mais quand je vois le vent venir, contre qui ne me puis tenir, mieux me vaut le col abaissé, et moi tout bellement plaissier, que à plus fort de moi combattre. Tu fusses encore à abattre, ce eusse voulu souployer, et toi contre plus forte ployer. L'homme doué, au plus bas de la soif, passé, qui de bien faire a soif. Fou est Sius qui contre plus forte veut contrétier. Ainsi le déport, et par souffrir et écouter, fait ce semblant de l'y douter. Ainsi terminerait la dernière des fables que Ésopus écrit pour faire entendre aux enfants et à la laie gens.